дарбан милаҭзаалакгьы иқәынхо Аԥсынра, иара ихы дшақәиҭу, азин шимоу, ахақәиҭра шимоу аилкаара имазароуп. Ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху уброуп, аиҳабацәа иҳамоу, абыргцәа рхьылак аума, егьырҭ организациақәа роума, ргәаанагара рҳәарц азыҳәан, избанзар ара аҳәса, ахәыҷқәа, убри рҩыза ауаҩшьра ҟалеит, избанзар ҳхәыҷқәа ҳзымыхьчар аӡәгьы изыхьчаӡом. Азин ахақәиҭра, ахәыҷ изин ихақәиҭра, аԥҳәыс, аӡӷаб, ахацәа рзин рхақәиҭра ҳзымыхьчар, аҳәынҭқарра ҳаргылеит ҳәа ахьӡӡам ари. Избанзар иахьа апарламент аҟынгьы аизара ыҟан, ргәаанагара убрагьы рҳәеит, доусу дхәыҷума, дуума, дчынуаҩума, зегьы рзыҳәан азакәан рзеиԥшзароуп иахьа. Азакәан рзеиԥшкәа иҟалар, иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа еицәаҳтәуеит. Аҳәынҭқарраҿы иҳамоуп аҩныҵҟатәи аусбарҭақәа, апрокуратура ҳамоуп, убырҭ дара рус ҟарҵароуп, иҟарымҵар, ауаҩшьра иҟалаз жәацы еҵкьыс еицәоу ҟалоит иҵегьы. Избанзар, еицәоу ус уахәаԥшуазар, ауаҩшьра еҵкьыс еицәоу ҳәагьы акгьы ыҟаӡам адунеи аҿы. Ауаҩы ихьӡ-ихьымӡӷ азыҳәаноуп аԥсуа адәы дзықәу. Аха абри аҩыза аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра дара ирылшо ҟарымҵар, ауаа ҳхатә зҵаара ҳхала иҳаӡбоит ҳәа иалагоит. Убри ҟалашьа амаӡам. Избанзар, ара ажәлақәа рацәоуп, ажәла-ажәла еиқәыланы машәыр ҟарҵар ауеит. Изхысҳәаауа, абарҭ азҵаарақәа зегьы ирласны ахаҵгылара амоур аҳәынҭқарра аҟынтәи, ара аанкылашьа змам усхоуп. Изинтә ҳәынҭқарра ҳаргылозар, ҳхатә ҳәынҭқарраҿ ҳанхозар, абри зегьы ҳахаҵгылан иҟаҳҵароуп.